Money is not the problem. All I want is for you to deliver this bag. Do you get me? Please don't waste my time. Money is not a problem, okay? What's keeping you? He said the 500,000 is too small. Don't worry, I will point you some amount of money inside the 500,000. Baby, do you hear amount of that money? 500,000. Just to deliver bag. That money will go a long way for us. So let's go. Let's go. Can I increase the money? Chief, excuse me, excuse me. I'll call you back. Okay? How can I help you? Sir Chief, we overheard of 500,000 naira for delivering of a bag. Oh, the work. Yes, yes. Abi? I told you that this thing will work. Told you now. Are you sure you can do it? Very perfect, sir. In fact, we can even give you discount so that you know that we are serious. Money, we'll share it 50-50. I'll give you 100 and we'll take the rest. Oga, which one be that one? Don't even try this thing wey you dey do for house. Every time man of the house. No be for this money o. Come, I have warned you. I want you to behave yourself. Stop it o. What's your problem? I'm man of the house. Hello, Mr. Man. Sorry, sir. Chief, don't mind us. That is how we used to do our love. Abi? So we are ready to do the work. But, Mr. Man, your wife will stay here with me. Once you deliver the bag, then you come back and pick her. No problem, sir. Honey, we'll be here now so that I will go and deliver. She dey make me happy, oh. Na him be the best. Tatale me, tatale me. Na him be the best. What's going on here? Oh my God! Wetin this one do wey dey dey pursue am like this? Baba, this guy dey run o. I swear. Officer, why una dey pursue that guy? Guy, this guy na hardened criminal. I swear. Just dey rob everywhere for this area. I swear, if I catch this guy. But people dey try o. Me wey dey do clean job, I dey craze? Officer, make I tell you, as God take dey bless person, I just dey on my own o. One chief just call me like that, say make I deliver bag. This bag wey you see so, understand, for 500K. Eh? Na so God take bless me o. Omo, leave this all those youth of nowadays. Officer, e go be na make I go deliver. So, but wait o, wetin dey inside that bag? Make you check am first. I know. Wetin dey inside that bag? Let me check. Na normal stuff. Collect the bag, check wetin dey inside the bag. Young man, you are under arrest. Officer, no be me o. Na who? Na one man like that. Let's go and see the man. He's only the person that can save you now. Move. Officer. Officer, easy. What's going on here? Move. Officer. Go, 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 go. E dey smoke igbo. Honey, where is the man? Where is him now? Could you believe that this man gave us a bag that contains hard drugs? Ah, where is him now? Woman, is he your husband? Offense number 2. For accusing this woman. She's my wife o. You are going straight to the jail. Confirm.